iga bol thei diu ahi. Copy jong hin hop diu ahin. Hinla tulha phat kasei doh nom pen chu khen lha jong hita jin. Iti le hol ho kijouva, iti le lamkai ho hin, ankong, antui tah tah in nesah uva, souvenir ho kilel tah a, bol doh thei tam ti chu. Keiho, i lamkai ho le, mimal mipite ho hapan jal hi jeh in, hiche ho kaga phonlha nom jeh a, phat masapen chu kaga lo hi. Chule chairman pu, secretary pu, phat jong le nilhah conductor dinga iga gon nauva, amani chung kakipah in. Chule, Nisim tarik 23, lha 10, kum 2022 ni hin, hiche maicham a, Pakai maicham a sulu kichoi doh ho jouse hi, alenggam teh le nading lenggam machal nadingin keima Upa Sengam Chongloi in Pa le Chapa Lhagao Theng minin kahin lhandoh in kin thilsoh tan ahi. Hallelujah. Amen. O loupi pen, hallelujah. Louvin, nute ho a hapan a pang hiuvin, kipahcha kha lou hiuvin, tuni lha a beh hi chul jol lou leu, lenkhom ding imu lou diu hin, imo jal a hi kin loupi tah jong iga jo thei u hi ti jong chu iphondoh nom ahi je. Kin Jemhoi, Khosei chate tute um ahi um jeng uvem? Pu Thang, tu le cha, Lasang lam. Pu Satthang in ama mama. Kipa um e. Abani Pu Nohjakhup, tu le chate Nomjang hile kilom in, source dungjuiya. Ama hi Pu Thangkhosei tute ahi. Pu Nohjakhup, achapa Pu Nohjakhup. YouTuber khat in jong eihung thatpi uvin sopi David Elmar, electronic chu lungset tah in aum le hung le kipa um inte. Amin David, drone neipa hi amin lheng kahepon. Man lhomcha, ijakai coverage eibolpeh u. Chule sound langa ipan eilahpeh uva. An jong duhdan ithei lou sopi ho phabep jong kipa thilpeh kipe nom in, lungset tah in min Singson hung hen lang, Paoginthang Khoto hung hen lang, abanin Paolinsang, Changsan, Pakang, Guite, hung chih jing uvo, la lhan doh u ji. Lamginhao jong hung u, sopi Lamginhao, Changsan. Hung lhai u pangin. In ga bol thei nau chu traffic lam hung kitup ji ahi jeh in pan eilahpeh u Pu Lamhao jong kipa thilpeh, ngailut thilpeh kipe nom in hung jeng am Pu Lamhao Dongel. Lompi lamkai ho hi chol tah ahiuvin. Imacha jong kibolpeh thei pouvin. Hijongle thilpeh neocha cha aga kipe nom in lungset tah in Pastor Kamminlen, Chairman ahin, Golhang Henminthang, Hangsing ahin, Tenga le Nungah Lily ahin, Doctor Joyce ahin, Golhang Dosanglin ahin, nabonchauvin hung leu chun kipa um inte. Apotdoh phabep, Khanglai Lompi lamkai ho chu jou lang le bol tau te, kisa lel jep inte. Kum 100 ihi nauva kondoh, eiho lah a kon in mi phabep aum in, hung kinungle kit ahilou le in lama ahutna hung tong kit hijongle, gamthim gama natong ho jong tuni hin ngailut melchihna akibol nom in. Amasapen in Joseph Thangngiu, Pileikul a kona ahin, ama hi Tripura a missionary natong ahin, pon mongvom khat le souvenir khat ga lhandoh nom uvin, ama hi um ding katahsan pon, Pileikul langa kona khat in hung lahpeh leu kipa um inte. Seiminthang Singson, Changpijang, mai Barak Valley a tong ahin. Khonoi lampi a jong natong kha ahin. Jan masa le le a chu in neipi nao anei ahin. Ahin da kha jing hi centenary ding jeh ahi. Abanin, Vungchangsan, kum 20 val set Tripura a missionary na gatong ahin. Lungsetin, hiche thilpeh neocha kisan kipa um inte. Abanin Pastor Henkai Changsan. Ai. Khongsai ho khat in hung sang. Abanin Evangelist Veineikim Haokip. Agama cheng den hitan. Apa Upa Seilun Haokip ahin. A insung mi um jeng le hung lahpeh leu chun kipa um inte. Lungzang khoa hin ama jong sot mong mong tu chana hung toh jing hin. Ama um pon tin Mungin Singson Kerala Lasang khoa kona hin. Chate nong lah lah a Tripura Mission Field a kondoh ahin, inko ho, sopi ho, inko khankho, makhankho semtohna dinga kalsong, ama jong hi khat ahin. Sopiu, Pastor Lalchoisang Inbun, Khongsai khoa kona hin, Singam chun hung lahpeh le kipa um in. Abanin Evangelist Luntinhao Singson, Kholjang. Aum tah chu. Cross thisan in mihang tah jong meidoi tah soh thei, mihat lou jong hat soh thei. Evangelist Pu Seithang Khongsai, Lasang, ama jong Pakai lenggam dinga hattah a kimangcha mi ahin, imacha sumsan neilou. Ache ahitan. Iga nga hat uvin lang. Abanin, kipa um mong mong jeng chu Pu Mangsat Lenthang, Pamol Inpi pu hin. Akhosung mi tampi hin tolhahna dingin jong gari ma sung. Setin Joujam Studio neipa Milun Thang Haolai. Haflong Times News Editor Pu Pa Milun LK, lungsetin, Deacon LK, SK Gangte aumin, lupna mun, touna mun hijongle, ana sim dingin souvenir khat committee in akilhandoh nomin. Abanin missionary lah chun ana kihai delin, Pu Pastor Thangtinlun Singson jong gamthim gama sottah um ahin. Pakai ipi kaneh ding tam ti geiya lungdonga mission field a khosa khat ahin, hichun ama jong adamsot ni chu galhandoh nom un ti tengle. Tuchan geiya jong tong jing, sopiu Chorei ho lah a Pastor Letjang Singson jong ana kihai min jong hipon. Lungset tah in man jong hiji. Songpijang Branch KCK, Songpijang Branch KCK te hi, aken angai poi kati hi, OB lamkai ho cheng hi bol teitei ding ati uvin, kipa jal uvin. Centenary kipat a kona hi Songpijang Branch KCK office, ima jouse tohna computer ho hin, ima jouse teng le amaho jong. Nungah vei jikim teu, khovah vah leuva, memento eibolpeh un, hichun kipa thilpeh kipe nomin, lungset tah in, chairperson nu, nungah vei jikim chu um le, hung sang le kipa um inte. FAO finance officer hung hin inla, nute ho, akoi koi dinga jong, hiche memento ho hi khovah vah jeng e ti chu kaga phondoh nom e ji. Behind the screen a, na kimudoh lou. Kipa um e, Songpijang Branch KCK lunglen in pang jing uve. Chuteng le KCC office staff ho jong hi, abonchauva thilpeh kipe nomin, akisuboi mong mong ahiuvin. Khothim jen jen a office kikhen phat lou lou a jong tho ding khat khat sopi ding achan diu toh. Memento khat akilhandoh nomin hiji. Chuteng le, Gollhang Ramjao jong, iga buh thao ding gel jeng u ti, cha hi. Milun henlang, hiche hi office thakeng in, chuteng le staff ho jouse thakeng hung sang kipa um inte. komat thu program inei jiuvin, avin te na. Kipa thupot kahi jing in, Pu Ramjao jong kikop pha in gel ute. Nu Phachin hung dingdoh lhon le kipa um inte chulai hi. Nu Veinem le Nu Phachin. Nu Veinem hi chairman Pu anung jo khu, Pu chairman in neipi ahi. Amani hi thilpeh kipe bou ahipon, alhan doh dinga kikou e. Lungset in pon ve ni chun la vin lang. Mi tampi pang jong le apang, pan eilahpi uva Nu Kimchin le Nu Rebecca, lungset in hung lhon hen lang khat khat in la lhan doh lhon o. Nu Rebecca le Nu Kimchin. Kimchin. Nu. Khat jo jong chu kila jeng a. Nu Kimchin in ko tem lou. Ga sanpi tha jeng a. Na bonchauvin na kum thei tauve. Haolungon, hung pan le chun kipa um inte. Milun Donald, sorry. Cha jong nei ta. Choir nupi ho hi 130 hin, khanglai ho hi 100 val hin, memento kisem hi apumpi a 400, 500 lam hin. Ho jouse chu Donald le Haolungon in eibolpeh u hin, thunung hi pon man bei a. Gollhang Haolungon chu anu lunglahpi le kipa um jeng inte. Tapan la, Pu Ngollun Lhangum le Pu Nehsat Guite, lungset gamsung uva thempu kin bol dinga inei masat pen u chu Pu Reverend Thongkem ahi. Akhu in tam hi jongle tuni geiyin Pathen in akhu aveng jong mang louvin aum jingin, hichun Reverend Thongkeng Lhouvum kondohna khu tuni geiyin aumin, haosapu jong ahungin, lungset tah in, ipu Reverend Thongkeng jal a sahlupna ngalsong khu ipeh nauvin, haosapun hiche hi khosung minin hiche pon hi Saipikhup hi eihung sanpeh leu tia kaga. Thongkeng Lhouvum jabolna le ngalsong, gamsung uva dinga bulpi khat jong ahina, haosapu hi ipe hin. Ajona pen hung hin tin. Pi Laltinmang missionary hin, ama jong chu lungset in hung le kipa um inte. Chingsun, Chalanga missionary natong hin. Sopi Hengin Singson, nupi lom choir leader pu lungset in stage lama hung le chun kipa um inte, Gollhang Hengin. Ama hi Henleikul a kona bhara hin kipuidoh a, nuten la ngei tahtah in ngaisah nau chu kachol tai tilou a, makai jing hin, la lhan doh. Them jing in lang, an la jing in, gamlhat a kona jong lhatpiu. Sopiu, Evangelist Lamneithem themnu Thangneo jong kipa thilpeh kipe nom. Lungset in sung kisan le chun tia, kahin kou ni ve them. Akipe tasa, tutua chu memento kijo umin. Chuteni vel a ikoudoh sangin, Gollhang, Pu Setinthang Haolai le Pu LK Cha, LK, Deacon LK, memento ol in kilah lhon jeng u. Akijou bep e tua chu lum thet e, tu jam sei thusei kitol e. Pu David Khobung, videographer. Long hitin, Longpi choir leader lah a sopiu Gollhang Lamgoulen. Chongloi, lungset tah in hung le chun kipa um inte. Lamkol Loi. Thu ngai ding hi ta, mun houbung mite khom sese, Pathen lam ngan, Pathen thu ngai ding, koiche kiti tia kiti hi. Tun Pathen phattheibohna changa, Pathen thu sei dingin, sei ding pa kou ani taute. Bible chang simna chu, ken ga kou ding kati na. Tuhin Bible chang kilheng lai chu Evangelist Thangneikim in, in simdoh masa, in simdoh pi masa leu kipa um inte. Tujan phatna Pathen thutheng ngaikhat ding chu Thessalonica thot khat, bung 1, chang 1, chang 4 a patna chang 10 chan. Athupi chu hile Thessalonica mite tahsan le hinkho Pathen thu ngai ute. Pathen ngailut sopi deitah le lhentum nahiu kaheuve. Ijeh inem itile naheng uva kipana thupha kahung lhutna chu thuhom keuva ahipon, thahat le Lhagao Theng vanga ahin, kaseiju chu chamkim soh ahi. Nangho jal a hiche hin keiho itobang kahiu ahetsa chu nanghon naheuve. Ajeh chu thu kisei chun gimgenthei tamtah nahinkho lutpeh vangun, Lhagao Theng jalin kipah tah in nasangun, keiho le Pakai umchan banga umtei ding nagou ham uve. Hijeh chun Macedonia le Achaia gama tahsan mite vetkah ding dol tah in naumdoh tauvin ahi. Ijeh inem itile nangho a konin Macedonia le Achaia gamsunga Pakai thu akiphonjal keuvin, akingapon, Pathen lama natahsan det jeu chu gamtina akithang soh tan, hijeh chun keiho seise ingaipoi. Nangho kahung vil uva, nanghon neisan jeu doilim sem thu nahou nauva kona itobang Pathen lama nakihei u, Pathen hingjing dihtah hou dia hung kihei nahiu, mi tamtah in jong aseijuve. Chule ahung lhung tei ding lunghanna a kona eihuhdoh uva, Jesu thina a kona kaithouva umpa, achapa vana kona hung dingpa, nangah jeu chu aseiju ahi. Pathen thu loupi tah isimdoh nauva kona, ichan chung cheh uva Pau Pathen phatthei eiboh peh tauhen. Nilhah hat loupi tah kasan thei jal in, tuni lha kikhop nau chu phat achesau thim kit tan, tahsan hiam hina chun kiphat lam lou thei ahipon, hijongle kipa um tah in, khovah ding ho ga kisei thouna ahi chun, i khovah tho thouna diu le, ipi jong kiphalam val ham ti chun kakigel lhuh in, Pathen vahchoina la, tu chunga hin, i kikhop khom nau a hin, akisa tam mong mong jengin, kipa um kasa teh jengin, khoppi dang ho avang, thu atangin, la afomin. Tu chungin vang thu aum behseh pon, la atamin. Iti kum hitam chun Sunday School a simmun regulation kabol un ahile, Pastor Avum Haolai mi hin la hin, vahchoi la tang louva, vangam nikho lhun teng ule isah, isah, isah a jeng diu ahi, ti chu kahin sei ule. Pu Mulhau pan, Pu Elian Thang in, Pastor Avum, vangam a chu het tang bei la la isah, isah jeng diu chu khop umlou ding ham. Thudoh khat ahin nei. Chuchun kahin sei be kit uvin, lallukhuh khuh ding thu kahin phah phat uvin, von jong um talouva lallukhuh kikhuh ding jong kilhui mong ding ham, ti jong chu thudoh ni. Vangam a i umchan diu ho chu leiset a hi akitoh chet chu thodoh jou hih jongleu hen, vangam umchan i tho ahin. Tuni lha la isah u chu, tanglouva vel ijat jong kisim jou talou ahi. Isah u le pon khat chu isah khop mai ti. Asa khop sese vang chu vangam a dinga chu disqualify ihisah uvin gel leng u na. Hatmo jeh, damlou jeh, dinlel jeh jong hi mai thei in. Vangam nikho teng chule vang, chimtih neilouva, Pathen ivahchoi diu. Chuchu langkhat a tuchung ikikhop nauva, ila sah nau tuni lha a chu kitilkhouna diuva, amasapen a kaga seidoh nom ahin. Tamtah sei ding um jongle, chomlam lam in sei jeng utin phat asot louna dingin. Ikipat nilhah uva konin, chulai a light kikhai hi kaven ahile, khat khu avah kha himhim pon. Nangman observe kha um tai pon. Kangaito khat aumin, Gospel meisel isei nau lah a, adang sese, chan leng lunga, vah sohkeiya, vah hoitah sohkeiya, khat athim lhum kei chu, ipi kiseina ham ti chu. A significant mong mong um e ti chu kasei ni lom chu louvin, kangaito khat aum e. Sermon loupi tah cha chu, hung suh thei ahi. Hiche khu kei kahi jeng dem. Ole, hilai lah a kikhom ho lah a khat pen akihi jeng dem ti jong chu, gel lou thei ahipoi. Adang sese vah a, vah emsel chi a khat aga vah lou pa chu vetna ahile. Hitobang khat na jong chu dinmun a ding kha mai thei diu ham ti jong chu ngaito um tah ahin. Thuseina kaga pat masangin, la isah u le, choir hon la asauvin, nute hon la ahin sah u le keiho jong kahung kitilsoh un. Thusei ding kahi jeh chun, thu tamtah chu isei jou lou ding ahi jeh chun, vahchoina la khat hi kasah nom uvin, kakichuh man pouvin, themtah vang kahi pouvin, hijongle Pathen loupina dinga, chuteng le keima, hiche thu kaseina dinga, eikithopi dinga, ngailut cheng sopite ho, kaga tem le amaho jong thupha louhel a, jan ni jan thum chu phat lel ngui ngui a kakichu ahin, chuchu tua phat masapen a kahin sah diu ahin, lungset tah in, amin ho jong kahe deh pon, alim u vang kahen. Houbung chom chom a kiloikhom ti chun, amaho chu lungset tah in ga min put pong kating, hilanga hung kigol gol jeng un lang kaga sah diu ahi. Kala sah diu chu, Vo Pathen, English a chun, "Thanks be to thee, thou great Almighty God. Thanks be to thee, thou great Almighty God. Hallelujah, amen, hallelujah, amen." Vo Pathen thupha neihin peh jal in, kiti tiu le, phat le nikho tu ni vai jong hi, tahsa le lhagao a, i ko hi pi diu. Vai chu, lunggel a chi chi a, la kha diu chu, i diu hi, tin, ngai da wa kon Pathen ta ti diu chang chi u tin, tin le tu hin, Centenary Choir ho, la ko ui tin, ti sung tin le, ti kichai lam tin chu le. Centenary Chairman pun phat hung la tin, kum kha na toh, phat tam khat ma na non bang in tin, ti cha ma zo no hin sin te hin tai. Vice Chairman pu, chilang hin ding hen lang, Chairman pu noi lang in, memento hi ga pi doh diu hin tin. Chumasanga chun choir leader ho, Gollhang Seingam, Milun Seingam. Ahung lou lou chulai a kikoi peh ding jengin. Ahung in. Ahung e. Lam lam. Amen. Amen. Choir ho chu hung kijot jing uvin lang, numei sese chu. Usher khat ga um uvin lang, numei hon, chairman pu khut na kila un atin lang kum da jeng u line ding u. Pasal hon, vice chairman pu koma na kila diu, na min ho chu jou tin na kihol tu diu tante. Gollhang Seimang chilang in hung in lang, treasurer pu a konin choir leader sin hung kila leu chun kipa um inte. Choir member ho hung kijot jot ding tauvo. Numei ho, chairman pu a kona na kila diu, pasal ho, achung langa vice chairman pu a kona na kila diu. Abanin Gollhang Lamkholen Chongloi, choir leader. Abanin Mister Samuel Haolai. Abanin Mister Seigo Haophrang ate. Time is money tiu chi bol tai. Abanin Gollhang Seigo Haophrang ate. Ajona penin Milun Seipao. Tin security lam, VDP President Pu Hung Sang le kipa um inte. Langa kasei bangin, tohna lam thamna lama ijat kah peh uva jing jongle thil jouse isuhfel peh diu ho iga koudoh nom uvin, amasapen in, Sopijang CH Christa Houbung thenga khangthah te CYE lamkai khat pen hung uvo. Youth and Dear Sopijang Kuki Gospel Centenary kin lolhinna dia sum le pai chule tha le jung asennau hetpina le kipapina le na hiche melchihna hi kipe hi. Ngamo, PYF Ngalso Pre. Pakai lenggam dinga hattah a pha isan ding diu hinte. Abanin KCK, Sopijang. Teng le, ijep iti le, tuchung centenary hi, Sopijang khosung bou hin maljin vah akihi jongle, ahosa hi Khongsai khosung jong hi toh le tham jouse hi, 100% involve ahi ve ti jong chu. Houbung mi jousen het diuva iga phondoh nom u ahin, Branch KCK, Khongsai, lungset tah in hiche melchihna thilpeh hung lauvin lang jing. Not the least, we have one very important guest in our midst, our brother Lucas Daimari. Would you please kindly come up to the dais? Currently, he is pursuing his studies in Eastern Theological College, doing his MTh in theology. Yeah. Okay. May God bless you. And one thing you should remember is that kindly tell the librarian of ETC that we are presenting one souvenir for the library also. Thank you. God bless you. Chan chu in tin, suhkhel bol kit in kingaidam ute. But not the least, kiti hi dih jing ahi. Kum 100 hung lhung kit dinga, iti pan diu ham ti thupi ngeitah eiseipeh uva. Ipu Pastor S. Changsan a kim hai mil del jingin, ana lhase hihen lang, lungset in hung ding hen lang hiche memento le souvenir hi ga sanpeh u hen lang, advisor pun hi ga silpeh le kipa um inte, ga bandoh peh. Ama hi kilang lou, tuchung centenary iman nauva hin, Men and Women of the Gospel Centenary ti lhendoh ding hile, ngaise pou tin, alung le tha mong mong a panla chu Upa Singhaothi jong sumil thei hipon, tengle ipu Pastor S. Changsan hin, Pastor Kaimu hin, tengle Pu Upa, tujingkah thuseipa, thusei thong hi. Nasatah a prayer team banga pan jal uva ahin. Tengle ajona pen a isei nom u chu, Inko ho, tiu tin, North East a Christian masapen Khasi ho ahiuvin. Kon takah thum cheng kikhom uve kiti, kikhop mong mong kei jong kapang kha in. Tunin Kuki ten ikhoh khel uvin, jingkah in kon takah thum le keh ikikhom uvin. Tuni lha in kon takah li le keh ikikhom uvin. Ilunglut jing nalai uvin hiche Gospel Centenary iman nau Pathen Lhagao in eipanpi uve ti hi mu thei hijal in Pathen kathangvah in ahije. Kum khana. Seinom tampi kanei in, seileng phat sot tah ding jeh in seipong katin. Chule tujan hi, honna pen hin, valedictory sermon ham, address ham lou le, vote of thanks jong ding hin ahivangin, ikipa jal uvin, thilpeh ho akham kham in ikilhan uvin, khosung ahin, houbung gam ho ahin, mun chom chom a houbung ho ahin, ibonchauvin, tengle mimal mal a panlahna ho jouse jong, thilpeh ho kham kham in ikilhan uvin, chu ho jouse chu kipa thu seina in gel utin, hitin kipa thu kisei lou ding hin, hiche centenary ahung kikon, ahung kondohna hi, Kuki nampi taona a kona hung kipan ahi jeh in, adang dang thuchom le bulpi keiman lou teng le Kuki Gospel Centenary kiti teng le, tuhin Kuki Gospel Centenary kin nikho dia ina gon u. Nisim 21 a kona 23, Elthapa Pakai kum 2022 hi boina umlou helin, Pathen puihoina jalin, Lhagao Theng umpina toh phat ho kipah tah a, iga man thei tah jal uvin, Pathen chu loupina chang hen lang. Kuki Gospel Centenary hing jing hen ti tan o. Kuki Gospel Centenary hing jing hen, hing jing hen. Kuki Gospel Centenary hing jing hen, hing jing hen. Kuki Gospel Centenary hing jing hen, hing jing hen. Pa Pathen chu loupi hen, loupi hen. Pa Pathen chu loupi hen, loupi hen. Pa Pathen chu loupi hen, loupi hen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hiche nikho le program hi keima Reverend Letjalam Lenthang, Chairman KGCC hin Pa le Chapa le Lhagao Theng minin kahin khum kha tan ahi. Pathen chu loupina chang tahen. Tuhin eingailu uva, thisan le longa eisat uva Pakai Jesu Christa mi lungsetna kum 100 eina puilhung uva, Pa Pathen ngailutna, kum hung lhung kit ding kum jabi ihung pal kit ding uva, lamdih le thudih a amite Lhagaova eipui jing uva, tonsot gamchan gei ibonchauva eipuipi diu Lhagao Theng kithopina le kaihoina deium tah chu, tule tonsot gei in atahsan mithengte jouse chungin alungset phattheibohna tule tonsot gei in um jing tahen. Amen.